Voilà, musidɓe wonɓe suivude Assistance humanitaire d'urgence, assalamu aleykum. Mi salmini on hoore teddungal. Mi yetti on muraadu moƴƴuru, haray ko jaw wona tana, on accanay lan hakke. O vidéo ko mi waɗi mo, c'est juste une manière jonnugol force frère jo meɗen on Big Soul. Ko anndintingol taw Big Soul no walliti mojobere Assistance humanitaire d'urgence muraadu moƴƴuru. Kala ko men waɗi fii golleeji ɗin o partage ay, o like ay moƴƴa. Je me rappelle même un jour, min waɗanno ɗo debbo goo e ɓiɗɗo mum Conakry fii ballal, haray tigi tigi on uddutuno cagnotte, parce que min mi hande muditaade cagnotte, haray ko teddugal e moɗon, vraiment frère, que Dieu t'aide, que Dieu t'aide à finaliser le projet, fii nun suudu ko fuɗɗiɗon ɗon, haray ɗen tori Allah yo Allah lanni sumun e jam moƴƴere. En grosso modo, haray ko non woniri, mi yii haray publication mon on ko holli wondema haray suudu yummiraaɓe lannaali. Bien, haray Assistance humanitaire d'urgence, justement, inni haray fii peinture on, min ƴetta e peinture on, min naɓa kadi pentirayɓe sundu, pentana min sundu, si Allah jaɓi, parce que fof ko e huunde wootere. Haray ko waɗi si min holli ɗum o yii ɗo, haray ko bidonji 20 naɓunoɗen ka meɗen Maali fii pentugol jaami men. E nder ɗin bidonji 20 ko sooduɗen ko frère Tayre, partenaire jo men wonɗo Angleterre soodani en, haray en yeddinno bidonji tati. O yii ko kanji bidonji tati ɗin nii, haray ko kanji nii, haray ko ɗi woni ko hewtiti ka meɗen Maamu. Hay noon ɗiɗo bidonji tati, ko ɗi faalɗen ƴettude, fuɗɗoreɗen e suudu ɗen faalaa fuɗɗagol ɗe balɗe ɗo, suudu yummiraaɓe bumɓe ɓen fugu ñeeto. Haray ko teddugal e mooɗon, kono on tini ko moƴƴi ko ɓuri e moƴƴude. Ɗo e men marde ɗum ɗon haa men darna suudu, men ñappa, men plafona, si men inna men peinturay. Woɓɓe goo kamɓe suudu maɓɓe ɗum lanni, ɓe heɓaali taw fii peinture kan no tawtito. Min ni jooni, min ƴettu ɗiɗo peinture ji, haray men ɓeydita ɗo peinture ji goo, parce que lan anndi ɗum ɗo tun pentata suudu. Haray non, inchallah, min ɓeydita e peinture ji heddotooɗi ɗin ɗo, gosa yaha han bidon 10, fii ko pentata ndun ɗon suudu, parce que min yaray suudu. Haray si tawi woni hewti ɗiɗo peinture ji tati, min ɓeydita e goɗɗi ɗo, e ko nanndi kon, e ko jokki peinture on fow, min naɓa peinture yeɓe amen ɓe, inchallah, Labe, ɓe yaha ɓe tawa représentant amen on ton, haray ɓe holla men suudu ndun, ɓe yaha ɓe penta, inchallah, haray suudu nenira e meɗen ɓen, parce que fof ko e huunde wootere. Donc, Grand Big Soul, merci à toi, merci pour tout ce que tu fais pour nous. Assistance humanitaire te dit merci. Nous aussi, on contribue pour t'accompagner vraiment, parce que meɗen anndi, en fof ko e huunde wootere, ko e neene gooto, ko e baaba gooto. C'est la même famille, la Guinée, hein. Donc, ɓen no nenira e meɗen kadi ɓay no hattonjini e ballal. J'invite les partenaires de l'ONG Assistance humanitaire d'urgence, yo wallito fii en finalise suudu nenira e meɗen ɓen, parce qu'on tini Grand Big Soul, il fait beaucoup pour cette organisation humanitaire d'urgence. Donc, haray, nous avons déjà trois bidons heddi ɗum Maali, ko ɗum men addi ka meɗen, ko ɗi men fanno fuɗɗorde fii fugu ñeeto ka yummiraaɓe ɓen. Ɗo e marde ɗum ɗo, woɓɓe no hattonjini kisan, ƴetten ɗum ɗo, watten e sooke maɓɓe, ɓetten ɗo bidonji goo, en même temps kadi, peinture yeɓe meɗen ɓe, ɓe yaha ɓe peinture, si Allah jaɓi suudu neniraaɓe meɗen ɓe. Partagez-moi la vidéo, hein. En tout cas, Grand Big Soul, c'est la vidéo pour te dire que nous sommes de cœur avec vous. Merci de finaliser la maison de notre maman. Assistance humanitaire partenaire ɓe fof ɗo tora, yo immo daro, darto, wallito grand jo meɗen on, fii e waawa finaliser go suudu neniraaɓe meɗen ɓe. Merci à tout le monde. Ce sont les bidons qui sont là, hein. On peut prendre les bidons. Haray ko ɗum ɗo heddi ka meɗen Maali. Nani ka jaami meɗen. Je vais vous laisser. Bonne journée de travail. Au revoir.